Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкара кӗрес тесен 5 тоннӑран йывӑртарах машинӑсен укҫа тӳлеме тивӗ. Тимӗр урхамахсене ултӑ постра тӗрӗслеҫҫӗ. Ватлӑхра паракан ӗҫ пенсийӗн вӑтам виҫи 10 380 тенкӗпе танлашӗ. Паянтан уйӑхсерен тӳлекен пур пенси те ӳсет. Кӑҫал Шупашкарта моряксене асӑнса палӑк лартӗҫ. Унӑн авторӗ чӑваш скульпторӗ Петр Пупин. Паян Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский урӑх ӗҫе куҫнӑ май хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пӑрахнӑ. Указа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Министр ӗҫне вӑхӑтлӑха республикӑн транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн ҫумӗ Владимир Степанов пурнӑҫласа пырӗ. Михаил Янковский 1953 ҫулта ҫуралнӑ. Хусанти инженерипе строительство институтӗнче вӗреннӗ. 1987 ҫулта мастер ӗҫне кӳлӗннӗ. Строительство тытӑмӗнче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Министр тивӗҫӗсене 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пурнӑҫласа пынӑ. Унччен строительство министрӗн ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Патшалӑх Канашӗн комитечӗсен ларӑвне пӗр-пӗр предприятире ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫапла майпа чи паха опытпа паллашса ӑна ыттисем хушшинче сарма е йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ предприятин ҫул-йӗрне уҫӑмлатма май пур. Хальхинче акӑ экономика политикин комитечӗ экопредприятире пулчӗ. Экопредприятире кӑтартмалли мӑнаҫланмалли пайтах. Реле хӳтӗлекен микропроцессорсене хатӗрлекен предприяти хӑйӗн продукципе Раҫҫее ҫеҫ мар, чикӗ леш енчи ҫӗршывсене те тивӗҫтерет. Предприяти республикӑри экономика аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрет. Темиҫе ҫул хушшинчех коллектив йышне пин ҫын урлӑ каҫарма пултарнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 80 000 тенкӗпе танлашать. Предприятире вӗренӳ центрӗ йӗркеленӗ. Аслӑ шкул техникум студенчӗсене практика вӑхӑтӗнче пайӑр ӗҫсене хӑнӑхтарса диплом илсен штата илеҫҫӗ. Кунта ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем те хӑйсен пӗлӗвне туптама килеҫҫӗ. Малти шайра пыракан оборудованисем кунта ӗҫлеҫҫӗ. И тата кунтах ҫавӑн пек куҫа савӑнтарать. Ӗҫлекен специалистсем нумайӑшӗ кунта ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. И ҫак ӗҫ процесӗ кунта пырать, как чӑнах та каламалла, ҫавӑн пек машина леш часси механизмне ӗҫлеттерсе янӑ пек. Ларура депутатсемпе экр-предприятире вӑй хуракансем чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Профессиллӗ кадрсем, техника пӗлӗвӗллӗ ҫамрӑк специалистсем ҫитменни хальлӗхе чи пысӑк йывӑрлӑх. Паянтан пуҫласа ҫак уйӑх вӗҫӗччен республикӑра пысӑк тата йывӑр тиевлӗ транспорта регион тата муниципалитет пӗлтерӗшлӗ ҫулсем ҫине вӑхӑтлӑха кӗме чарӗҫ. Кун пирки республикӑн транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗлтерет. Ҫурхи ҫанталӑкра ҫулсем шывланаҫҫӗ. Нӳрӗ асфальт йывӑр тиевлӗ машинӑсене пула ванма пултарать. Ҫавӑнпа та хулана кӗрес тесен 5 тоннӑран йывӑртарах машинӑсен укҫа тӳлеме тивӗ. Тимӗр урхамахсене ултӑ постра тӗрӗслеҫҫӗ. Анчах пур транспорта та чармаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче инҫетри регионсене тавар турттараканнисем, халӑха илсе ҫӳрекен автобуссем, апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм, ҫунтармалли-сӳнтермелли хатӗр, акмалли вӑрлӑх, удобрени, эмел, почта турттараканнисем. Ҫавӑн пекех ҫанталӑка пула сиксе тухнӑ инкеке пӗлтерме васкакан, авари вырӑнӗсенче юсама кирлӗ пулакан ҫул-йӗрпе строительство техникине чармаҫҫӗ. Паянтан уйӑхсерен тӳлекен пур пенси те ӳсет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен 1800 тенкӗ хутшӑнать. Пурӗ пӗрле вара вӗсен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 26 800 тенкӗпе танлашӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 300 000 ытла пенсионер пурӑнать. Ҫав шутра ватлӑхпа, инвалид пулнипе, тӑрантарса пурӑнакана ҫухатнипе пенси илекенсем 325 000 ҫын. Патшалӑх шучӗпе ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем 28 000 ытла. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче пенсие ӳстернине шута илсен, ватлӑхра паракан ӗҫ пенсийӗ ҫумне 175 тенкӗ хутшӑнать. Ҫапла майпа унӑн вӑтам виҫи 10 380 тенкӗпе танлашӗ. Ку вӑл пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен икӗ хут пысӑкрах. Чӑваш Енре 100 000 ытла ҫын уйӑхсерен федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсене илсе тӑрать. Вӗсен йышӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсем, салтак арӑмӗсем тата радиаци катастрофине пула нушана лекнӗ ҫынсем, ытларахӑшӗ сусӑррисем. Малашне вӗсене те ытларах укҫа тӳлӗҫ. Республикӑра уйӑхсерен пенси тӳлеме малашне 94 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тӗллевпе ҫулталӑк вӗҫлениччен 846 миллион тенкӗ тӑкакламалла. Олеся Русакова, Республика. Кӑҫал Шупашкарта моряксене асӑнса палӑк лартӗҫ. Ӑна Ҫӗнтерӳ паркӗнче вырнаҫтарӗҫ. Палӑк эскизне ҫак кунсенче хула администрацийӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Конкурса Мускав, Питӗр, Шупашкар, ҫавӑн пекех Чехи скульпторӗсем хутшӑннӑ. Вӗсем тӑватӑ проект тӑратнӑ. Комисси ларура чӑваш скульпторӗ Петр Пупин сӗннӗ эскиз проекчӗ чи лайӑххи тесе йышӑннӑ. Сӑмах май, пӗлтӗр Ҫарпа тинӗс флочӗн кунӗнче палӑк никӗсне янӑ. Пӗрремӗш чула хурса хӑварма моряксемпе кадет шкулӗнче вӗренекенсене шаннӑ. Сӑмах май, флотра службӑра тӑнӑ ҫынсем ытларах Шупашкарта, Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Радиохумсем урлӑ спектакльти ӗҫ-пуҫ, артистсен кӑмӑл-туйӑмӗ итлекен патне мӗнле майпа ҫитет-ши? Ыйту тупсӑмне пӗлес тесе манӑн ӗҫтешсем Чӑваш Ен наци радиовӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрне ҫитрӗҫ. Эфирта тухакан спектакль итлекенсен кӑмӑлне кайтӑр тесен артистсемпе радио ӗҫченӗсен сахал мар вӑй хума тивет. Акӑ сасӑ режиссерӗ сасӑ аппаратурине вырнаҫтарса лартрӗ ӗнтӗ. Артистсен хальхинче сцена ҫинче вылямалла мар, ҫавӑнпа ытларах сасӑпа ӗҫлеме лекет. Ҫавӑн пекех хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне те радиоитлекен патне ҫитермелле. Ольга Николаевна, каҫарӑр та, эсир ӑҫта ӗҫлетӗр? Ку сире питӗ кӑсӑклантарать-и? Енчен те сирӗн ывӑлӑн хӗрӗ мӗн туни сире интереслентерет пулсан, мӗншӗн-ха хӗрӗн каччӑн амӑшӗ ӑҫта ӗҫленипе интересленмелле мар? Эпӗ вычислительнӑй техникӑпа ӗҫлетӗп. Артистсем паян Генрих Рябкинӑн пьеси тӑрӑх ҫырнӑ «Ку хӗрачара темӗн пурах» спектакле икӗ сехет калӑпларӗҫ. Сасӑ режиссерӗн ӗҫӗ вара пуҫланать ҫеҫ-ха. Артистсем йӑнӑш каланӑ сӑмахсене тӳрлетме тивет унӑн. Паянхи кун тӗлне наци радиовӗ радиоитлекен патне вун-вун спектакль ҫитерме пултарнӑ. Эпир ачапчаранах театр итлесе ӳснӗ. Мӗншӗн кирлӗ-ха вӑл? Мӗншӗн тесен ҫак артистсем радио хумӗ урлӑ радиоитлекенсем патне ҫитернӗ спектакльсем вӗсем унта темле чӑваш чӗлхин тасалӑхӗ, унта пурнӑҫ текӗрӗ. Эпир тӳрремӗнех куратпӑр радиоитлени урлӑ мӗнлерех ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, еплерех паянхи кун пӑтравшӑнӑвӗ, еплерех вӑл юрату енчен юрату теми ҫавӑнта янӑрать пулсан. Артистсем те радиохум ҫинче спектакль янӑрани кирлех тесе шутлаҫҫӗ. Эпир радиора, чӑваш радионче спектакльсем итлесе ӳснӗ те-ха. Спектакльсем итлесе артиста каяс кӑмӑл та ҫавӑнтан ҫуралнӑ пулӗ. Радиора спектакльсем ҫырнӑ чухне тӑрӑшсарах та вылямалла тата кӑштах ытлашширех ытлашширех тӑрӑшса выляни те чӑрмантармасть пуль хӑш чухне. Ачасем валли юмах вылянӑ пекех сцена ҫинче. Ачасене нимле, нимле те суяймастӑм. Вӗсем тӳрех кӑшкӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем леш пӗтӗм чунӗпе пӑхса лараҫ те-ха. Радио итлекенсем те ҫавӑн пекех пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, ытарма ҫук илемлӗ янӑрать артистсен сасси. Спектакль вара чуна сиплет, ҫунат хушать. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ кулӑш кунӗ. Ҫак уява 2000 ҫул каяллах Аслӑ Римра уявлама пуҫланӑ теҫҫӗ. Францире, Мексикӑра, Англире тата Швецире те алӑн паллӑ тунӑ ӑна. Раҫҫейре вара ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗр-пӗринчен шӳтлеме пӑхаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем паян кама та пулин улталанӑ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ҫак куна пӗтӗм Раҫҫей шурӑ. Ҫак шутсӑр пуҫне Шупашкарта пурӑнакансем мӗнле шутсем пӗлеҫҫӗ-ши? Ыйтса пӗлетпӗр халех. Ҫук, паян нимле те улталамарӗҫ, нимле те култармарӗҫ. Ӗҫе ирех килтӗм те, ӗҫлерӗм те. Апат ҫисе килтӗм анчах, халь опять ӗҫлеме кап. Сире мӗнле улталарӗҫ паян? Паян утаман, уталаман тин тӑхрӑм. Килтен тин тӑхрӑм. Тӑрӑшсене мӗнле улталасшӑн паян? Улталамасть никама та. Ятарлӑ кун пулсассӑн та Шупашкарта пурӑнакансем юлташӗсемпе тӑванӗсене суясшӑн мар иккен. Шутсем каласа памашкӑн пурте хавас. Ултавпа ҫыхланасшӑн мар чӑваш халӑхӗ. Суяпа малалла кайсан та каялла килеймӗн. Тата суя чупать ҫӗр ҫулпа, чӑнни утать пӗр ҫулпа, тенӗ пирӗн несӗлсем. Тен, ҫак ваттисен сӑмахӗсене пӑхӑнса чӑвашсем хальхи вӑхӑтра та пӗр-пӗрне улталама тӑрӑшмаҫҫӗ. Никам та суйман паян. Никам та? А мӗнле пуласшӑн ҫынсенчен? Ҫынна кулса этем пуласшӑн мар та ҫынна кулма юратман. Улталаман. Сиртен те пулмарӗҫ-и? Ҫук. Ҫурӑмӑр шурӑ тесе каламарӗҫ-и? Каламарӗҫ. Вӗсене теприсем улталаса калан, теприсем шут кӑна ӑнланаҫ. А теприсем ӑнланманнисем те пур, курбит тӑваҫ, ҫамрӑкран та ҫапма пултараҫ. Икӗ тӗрлӗ ҫынсем пулаҫ, ҫампа ҫам пек юрамасть. Хӑрап. Кам ӑнланать, кама обижать тӑвасран, кӳрентересрен хӑрап. Аслисем йӑла-йӗркесене ҫирӗппӗн тытса пыраҫҫӗ пулин те шкул ачисем паян савӑнмаллипех савӑнаҫҫӗ. Уроксем пуҫланичченех пурне те улталама ӗлкӗрнӗ. Паян пурте шӳтлеҫ. Шкулта та, килте те пӗтӗмпе шӳтлеҫ. Аха, мӗнле шӳтсем вара вӗсем? То директор патне яраҫ, то завуч патне яраҫ, то тепӗр класа вӗренме яраҫ. Вуннӑмӗш А класс патне кӗтӗм те паян калап, сирӗн кабинет урӑх паян, урӑх ҫӗре кайӑр. Тӑчӗҫ те утаҫ. А, эп сире уталарӑм-ҫке паян, терӗм те кулса ячӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшне ытларах ҫамрӑксем кӑмӑллаҫҫӗ. Паянхи кун йӗрки те пур. Ултавшӑн никамӑн та кулянма, ҫиленме юрамасть. Пирӗн хушӑмӑрта хӗлле те, ҫулла та ҫулталӑк тӑршшӗпе шӳтлекенсем те пур. КВНра вылякансенех илер акӑ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ юхӑм вӗренекенсемпе студентсене ҫеҫ мар, аслисене те илӗртет. Кашни вӗренӳ учрежденийӗнче хӑйӗн КВН ушкӑнӗ пур. Унсӑр пуҫне республикӑри тӗрлӗ предприятисенче те шӳтлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Калӑпӑр, Шалти ӗҫсен министерствин команди темиҫе ҫул чӑваш халӑхне култарать. Сцена ҫинчи артистсем чӑн-чӑн полици ӗҫченӗсем пулнине ӗненме те ҫук. Хӑш-пӗр чухне сцена ҫине аслӑ шкул ректорӗсемпе вӗрентекенӗсем те тухаҫҫӗ. Кулӑш ӑстисемшӗн КВН вӑйӑ кӑна мар, ӗҫ те, пурнӑҫ та. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшне вӗсем чи пысӑк уяв вырӑнне хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Антон Вовк, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашмастӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу тухӗ. Роза Деменцова редакторпа Чӑваш Ен наци радиовӗн кун-ҫулӗ пирки, 5 ҫулта вӑл мӗнле ӳсӗмсем туни пирки калаҫӑпӑр.